Олоҥхо декадатыгар аналлаах тэрээһиннэр салҕаналлар. Бүгүн гуманитарнай институт фольклористара мустан олоҥхону айан таһаарыы кыһалҕаларын дьүүллэстилэр. Кинилэр бэлиэтииллэринэн кэлиҥҥи кэмҥэ олоҥхону эт өйүнэн уус тылынан айар киһи элбээтэ. Ол гынан баран, дьиҥ ийэ олоҥхо ис тутулун, олоҕурбут халыыбын уларытыы, геройдарын суолталарын бутуйуу чаастатык көстөр буолла. Онон бүгүҥҥү көрсүһүүгэ фольклору дириҥэтэн үөрэтээччилэр сурукка түспүт эпическай айымньылар дьиҥ олоҥхо эбэтэр олоҥхо матыыптарыгар олоҕуран айыллыбыт литературнай айымньы буолалларын хайдах араарыахха сөбүн туһунан иҥэн-тоҥон кэпсэттилэр. Былыргы каноническай олоҥхону бу хаҥа айыллыбыт олоҥхолорго улаханнык уларытыы баар. Оннооҕор холобура ылан көрөбүт, олоҥхо геройа Симэхсин эмээхсин уола диэн ойууламмыт. Биллэн турар, бу төрүт олоҥхо маннык образ, Симэхсин эмээхсин обраһа уонна Симэхсин эмээхсин хаһан даҕаны герой, бухатыыр ийэтэ буолбатах этэ. Онтон бу олоҥхону, холобура, бу манна биһиги этиэхпитин сөп, бу олоҥхо матыыптарынан суруллубут диэн айымньы диэн.